Ullumi tallimanngornermi oktobarip 24-anni oqalliffik aallartipparput, tusarnaarluarisi. Takusinnaassassitut TV-kkut aamma aallakaatitsigatta. Sisamanut pulaartoqarpugut ullumi. Ullunimi makkunani sinerissatsinni meeqqat atuarfianni pisortat aqutsisut Nuummi isumasioqatigiissinneqarput. Isumasioqatigiinneq ima qulequtaqarpoq, inaarutaasumik misilitsittarneq sammillugu. Taannalu aamma tikillattaarumaarparput. Siullermik aallartippallaartinnata ilinniartitaanermut aqutsisoqarfiup oqaaseqatigiit arlalinnguit atorlugit una isumasioqatigiinneq ima allaaserilaarsimavaa, taanna atuaqqaalaassavara. Qulequtaq atuartut ilikkariartortarnerannut, ineriartornerannut, atugarissaarnerannullu annertuumik pingaarutilik. Qanoq pitsaanerpaamik naliliisarpugut, qanoq naliliinerup atuartunut ilinniartitsisunullu isumatuunissaa qulakkiissavarput. Aamma naliliisarneq atuartitsinerup nukittorsarnissaanut pitsaanerusumillu ilikkagaqarnissaamut atugassaqartitsinermut qanoq sakkutut atussavarput. Isumasioqatigiinnermi atuarfimmi pisortat nunamit tamarmeersut ulluni marlunni saqqummiussinernut, workshoppernernut, misilittakkaminnillu avitseqatigiinnissaannut katersuutsippagut, peqatigiilluta misissussavarput inaarutaasumik naliliineq qanoq karakteriinnaanani annertunerusinnaanersoq. Tassa isummersornermut, kajumissutsimut ineriartornermullu qanoq aqqutaasinnaasoq. Tassa taanna aallarniutigilaarparput uani oqalliffimmi sammisap qiterimmagu. Tassa oqareernitsitut sinerissamiit atuarfiit pisortaat aqutsisui tikerarpusi. Maanilu aamma pulaartorusussimavatsigit ullut tamaasa sinerisatsinniit tikittoqarneq ajormat. Ima ilisariteqqaalaarussi nammineq suminngaanneerfissilu aamma uangaana aallarteriarutta. Uanga Hansimik ateqarpunga. Minngortuuvunga atuarfiani pisortaavunga. Ukiut marluk massakkut pisortaareerpunga, siulisinnerusumik aamma aqutsisoqarfitta atuarfiup aqutsisuini ilaasareernikuullunga ukiorpaalussuarni. Tassa nammineerlunga ilinniartitsisutut immikkut atuartitsivimmi nalinginnaasumilu atuartitsisuunikuuvunga misilitsinnernillu aamma inerisaallungalu ingerlatsisarnikuullunga. Hans Clausen Jensen, Sisimiuni. Tullia? Uanga Susie Adelholm, Kangaatsiarmiuuvunga, Kangaatsiamilu ipaartarfimmi atuarfiup pisortaallunga. 2018-imi tassa atorfinippunga pisortatut, taanna sioqqullunga aamma viisaritut tassa tullersortitut atorfeqareerlunga. Ja. Maannakkut Kangaatsiaq Atuarfiani suli pisortaavunga Kommune Qeqertalimmi. Ja. Tullialu? Uanga Karl Frederik ateqarpunga. Siullermik tassa massakkut atuarfiit sisamassaat pisortaaffigigakka. Kangillinnguup Atuarfiani massakkut pisortaavunga, ukiut sisamassaat aallartippoq. 500 sinnerlugit atuartuuteqarpugut massakkut Nuummi. Maani. Siusinnerusukkut Qorsussuarmi, Qorsussuup matunissaata tungaanut pisortaanikuuvunga. Kangaatsiap Atuarfiani pisortaanikuuvunga, Nanortallillu aamma atuarfiani pisortaanikuullunga. Taamanikkut 2008 pisortaagallartutut siullerpaamik ilaanikuuvunga. Massakkullu ukiut taamani nanngulartut suliat assigiinngitsut ilinniartitsisut meeqqat atuarfianneersut kattuffianni aamma siulittaasuunikuugama piffissap ilaani taava naalakkersuisuunikuullunga, taava kisianni uteqqittuaannarpunga pisortatut. Taamaattumik ukiut amerlavallaanngillat 2008-minngaanniit. Maanna takusakka imaapput utoqqaavallaanngikkaluarlunga, taamanikkut peqataaqqaarpunga 2008-mi massakkut taamanikkut peqataanikuni pisoqaanerpaatut inissisimasut uannut takuunnga. Tassa nutartertuarput. Ukiut tamaasa nutartertut takusinnaavavut. Pisortat sakkussanik assigiinngitsunik amigaateqarpasillutik aamma tapersersortissanik amigaateqarpasillutik ilaannikkut. Taamaattumik una annertuumik pisortaanik akisussaaffiugami. Taamaattumik aamma nuannersuinnarsuunnginnami suliaq. Sakkussaaleqilluni pisortat Uniinnartartut takusarpagut. Tamakkulu tikillattaagassatta ilagissavaat uani. Qavannga aamma takkuttoqarpoq. Aappi, Katsi Egede Motzfeldt. Ukiut 44 atuarfeqarfiup silarsuani sulivunga. Ilinniartitsisunngorama assigiinngitsutigut aamma atuarfinnut aqutsinermut ingerlataqartarlunga. Ukiorpassuarni aamma inerisaavigigallarnerata nalaani atuarfinni inerisaasutut sineriak tamakkerlugu atuarfiit pikkorissaallunga suleqataaffiginikuuakka. Taamaammat aprilip aallaqqaataannarsi atuarfianut uterpunga pisortanngorlunga. Nammattagara imaqaqaaq kisianni aamma ullutsinnut naleqqussagassaarujorujussuuvoq. Taamaammat aamma misigisimavunga isit nutaat atorlugit takkunnermi aamma atuartumik aallaaveqarnerusumik atuarfiup ingerlanneqarnissaanik pisariaqartitsineq annertuujusoq. Taamaammat una maannakkut eqqartorneqartutut immikkut atuartitsinermi atuartut tamavimmik misilitsittussaaneranik pingaartitsinerup ersarissarneqarnera assorujussuaq iluarivara. Ila una misilitsinneq assigiinngitsorpassuarnik sinnaagami atuartumit atuartumut, atuartumut suna pisariaqartikkaa, kisianni atuartut tamarmik anguniagaqarlutik atuarfimmi sakkissaqarlutik aninissaanik pingaartitsineq taanna uanga uumaterisorujussuuara. Tassa ulluni makkunani isumasioqatigiissinneqarpusi. Maannalu aamma taakanngaanniit maanngarpusi uteqqissallusilu sumiiffissinnut. Malunnarpoq isumasioqatigiinnerup qanoruna, immersoqatigillualereersimasusi Katsi taanna oqaasia, soorlu inuk qitiutillugu una inatsisit immaqa qitiutippallaarnagit inuk qitiutillugu sammineqarpasissupilussuuvoq ulluni makkunani. Taamaammat taanna ilissinnut miloriukkusuppara. Piffissap imaalinerani ulluni makkunani sammisarsi una nalilersuisarneq eqqarsaatigalugu qamunga ikkuttut ilissi atorsinnaasasi suuppamita? Karl Frederik. Inerisaavimminngaanniit taamanikkut massakkut ilinniartitaanermut aqutsisoqarfimmi 2000 aallartilaartoq peqataasalernitsinni inatsisit annertuumik taamanikkut uagutsinnut pisortaasunut, pisortulliusunut ingerlanneqartarput, miloriussuunneqartarput, eqqartorneqartarput. Taakkuinnaallu aamma eqqartortarnikuuagut. Inatsit qanoq oqarpa, atuariartunngitsoorpata atuartut, qaqugukkut, angajoqqaat oqaluutissuavut, sussuavut, qanoq angusat isikkoqarpat. Atuarfiat ataasiakkaat aallaavigalugit, karate database allallu aallaavigalugit. Eqqartuinerput taamanikkut annertuumik ingerlaarnikuuvoq. Ulluni makkunani aatsaat nutaamik pisoqalertoq uanga malugaara misigalugulu. Tassa taamanikkut allaanerusumik eqqartuisarnitsinni allarujussuarmik massakkut ataatsimiinnerput una imaqarpoq. 2017-imi immikkut atuartat inatsisiliorneqarnikuupput, allanngortitsisoqarnikuuvoq. Taannalu aatsaat soorlu tikittutut ullumikkut ulluni ukunani malugalugu. Tassa atuartoq ataaseq isigalugu qanorlu periarfissaqartissinnaanerlugu eqqartoripput uani. Siusinnerusukkut ilinniakkatsinni aamma uagut ilinniartitsisorigatsigit siuligut. Taava immikkut atuartitaaguit misilitsinngitsuussaatit. Taamatut inissittarnikuupput tamarmik. Massakkut pisortatut ineriartornitsinni soorunami aamma isiginnittaaserpullu allanngoriartormat. Taava atuartoq kinaluunniit pikkoriffeqartarmat inuttut. Pikkoriffiit taakku aallaavigalugit isigalugit misilitsittarnissaat ataasinnguamilluunniit misilitsiffissaannik periarfissinnissaat uagut pisortatut akisussaaffigaarput. Ilinniartitsisullu taakku suleqatigalugu taanna inerisassavarput. Maluginiagaa ersarissorujussuuvoq, Katsi, nappaavutit. Tassami una soorlu Karl Frederik oqarneratuut ukiut taamannaananik ilikkagassat anguniagassat taakkartorneqarlutik qitiusumik inissisimatinneqarlutik eqqartorneqartuaannavittarput. Taakkulu atuartut alloriarfinni inissisimanerini qanoq ilinniartitsisut sattallutik, pillugit, qanoq iliorlutik atuartitsinerminni akuutissallugit inissisimanikuupput. Taavalu uani takusara unaavoq ukiorpassuarni pisortat annertuumik ataqatigiissaarisutut, allaffissornikkullu misilitsinnerpassuarnik paasissutissanik nalunaarsuinerit soorlu taanna annertoorujussuarmik piffissaq taamatut atortarnikuusaat. Allanngorluni annerusumik ilinniartitsisuni aamma tapertatut inissisimanissaq pædagogisk ledelse qanoq pingaartigisoq ullumikkut, misigivara aamma pisortarpassuit paasilluaraat taanna isumalluarnarpoq, patsisigalugu ilinniartitsisut ulluinnarni sulinerminni pisariaqartippaat atuartitsineq pillugu aamma pisortat oqaloqatigissallugu. Taamaammat ukua soorlu trintestit, naarutaasumillu misilitsinnerit kisiiviisa aallaavigalugit atuarfik aaqqissorneqannginnissaat pingaaqaaq. Atuartut taama assigiinngitsuutillugit atuartut sunaana nukittuffigigaa aamma aallaaviginerunissaa naliliinermut takussutissat taakkua, qanorluunniit naliliinerit tamakkua ilikkagassani anguniagassani aallaaveqartigigaluarpata inuttut kinaassusaat ilaanngippat angusaminnik aamma taanna annikinnerusumik takutitsiffigisussaammassuk. Taamaammat tassa taakku tamarmik imminnut ataqatigiinnerat ersarerujussuarpoq aamma immikkut Hansi saqqummiussinermini tikitaa immikkut pisariaqartitsisunut immikkullu atuartinneqartunut taama ullumikkut aamma amerliartortillu inissisimasunut, misilitsinngivillutik oqaaseqaannarlutik atuarfik qimassinnaanngilaa, qimattarsinnaanngilaat, kina allatulli pisinnaatitaaffeqarput. Taakkua paaserujussuarpoq. Tassami inisseqqit tamaat ilagivaa iluareqaara aamma Hansip saqqummiussinera uannut pingaaraa. Hansip saqqummiussaa aamma tusalaartussaavarput. Siullermilli Susie inoqutiutillugu. Aap. Tassa uanga atuarfimmi anginngitsunnguamik aggerpunga. Pisortaaffigivara atuarfik. 90 missaanni atuartuutilik. Tassa kisianni inaarutaasumik aamma misilitsittarput atuarfitsinni. Uanga uku pisoqasaat, pisortatut eqqarsaatigalugit. Inatsisitigut taakku sinaakkutigut, atuarfiup sinaakkutai siammasittorujussuupput. Aamma imaanngilaq sorpassuarnik killilersuisut siammasipput. Uanga pisortanngorama aamma taanna eqqarsaatiginikuusara annertoorujuk. Qanoq ilillungaana pisortatut siuttuuffiginiariga atuarfitsinni atuartut inuunerissut, qilanaartut atuariartorlutik, misilitsinnissaminnut sunilluunniit suliaqarnissaminnut tunuarsimaanngitsut, ilinniartitsisunut qanoq aqqutissiuunniarikka piginnaanngorsaaqataanissaa pisussaaqataagatta atuarfittut atuartunik piginnaanngorsaanissatsinnik angajoqqaat peqatigalugit. Taava uanga pisortatut aqutsinninni taakkua aamma ukkannikuusakka tassaapput atuartoq qitiutillugu, nuannarisaat pikkoriffii, kisiisa ukkatinngikkaluarlugit kisianni suunuku misilittagarilersinnaasai, misilittagarilersinnaasaannut aqqutissiuussinermi nalilersueriaatsit peqatigalugu, atuartut peqatigalugit nalilersuisarneq. Aamma pisussaaffilerlugit illit peqataallutit oqaaseqaatissarnut, angusassarnut aamma illit akisussaaqataavutit. Taakkua uanga pingaartittorujuuakka pisortatut aamma qaqikkusuttarpakka sulininni aamma nunaqarfiit uku eqqatsinniittut Kangaatsiaq Atuarfiata ataaniittunut eqqaasitsilaartarnissaq tassa ilumoorpoq, atuartoqanngippat atorfeqanngilagut. Tassami ila. Taakkuupput inuuniutigisagut, aamma pingaarutilerujussuit kingulissagut ila, sullissisussat. Taamaammat isumaqarput aamma pisinnaatitaaffitit assigiinngitsullu sapiunnatik tassunga killittarnissaat, aamma akisussaaqataaffigivarput uagut pisortatut. Unalu aamma eqqartorneqallattaasutut tusarpara. Ila atuarfiit assigiinnginnerujussuit, killiffiit aamma assigiinnginnerujussuit. Taanna aamma uterfigeqqilaarumaarparput. Kisianni Hans Clausen Jensen, Minngortuunnguup Atuarfiani misilittakkasinnut ilaatigut tunngasumik saqqummiuvutit. Taanna immaqa tikilaarutsigu nammineq ilisaritissavat. Suu. Tassa aallarniininni pisortat katersuunitsinni aallarniillunga saqqummiivunga misilittagarilersimasagut imaat aallarniutigalugit. Tassa pingaartittorujussuanngornikuuarput meeraq kinaluunniit atuarfimmi anissasoq, inuiaqatigiinnut appakaatissasoq atorsinnaasutut misigaluni. Tassa siunissami pappiarassaa nalittorsarlugu suliarinikuuarput. Tassa ilinniartitsisut annertuumik iliuuseqarnikuupput atuarfitsinni. Immikkut atugallit innarluuteqartut, assigiinngitsunik diagnoseqartut, aamma misilitsinnissaanut ima suliniuteqarlutik. Assigiinngitsorpassuupput aqqusaarneqartartut. Taava massakkut inatsisitigut periarfissinneqaratta immikkut atugaqarluni misilitsittarneq atuutilernerata kingorna misileraanikuuvugut iluatsitarpaalussuaqarlutalu. Tassani ilinniartitsisut sapiissusaat, piumassusaat, meeqqanullu ikiuukkumassusaat annertoorujussuaq takunikuuara. Taavalu massakkut saqqummiussoriaratsigit atorlugillu misilittagaqaleriarattalu taava ilinniartitaanermut aqutsisoqarfiup tassa qinnuiginninnera malillugu saqqummiiffigaakka avitseqatigiirusullugit atuarfiit sinerissamiittut. Tassa ikiorsiiffiginikuusagut soorlu isigiarsuttuuteqartarpugut, CCTV-eqartariaqartunik, autismillit ADHD-eqartut, naqinnerni ilisarsisinnaanngitsut, allaat immaqa atuarfimmut isersinnaajunnaarsinnaasarput ilai. Taava assigiinngitsunik atugaqarnermikkut ikiortariaqartarput. Taava uagut aqutsisuni periarfissarsiuussisarpugut. Taavalu apeqqutaatillugu sunarpiaq suliassaanersoq eqqortut ilinniartitsisut suliassamut ikkunniartarlugit. Sapinngisamik siusissukkut ilinniartitsisut suleqatigalugit aallartinniartarpugut pitsaasumik kinguneqartitserusulluta. Taanna misilittagaqarfigiligarput saqqummiuppara. Ilannguppara saqqummiininni piffissaq kingulleq aqutsisutut iliuuserisariaqartakkagut misilitsinnik piviusunngortinniarlugu. Meeqqat ullutsinni tassami inersimasutulli allatulli atugaqarput, tarnikkut aamma napparsimalertarput, akuttupput qujanartumik. Kisianni aamma assigiinngitsunik atugaqarnertik tunngavigalugu qanoq, pisariaqartitsisarput. Taava uagut pisortatut aalajangersaasariaqartarpugut allaanerusumik misilitsinnik ingerlasinnaanngorlugu. Isumaqarpunga misilittakkagut saqqummiussakka assorsuaq uterfiginnittut qujapput, taavalu isinutaat pigilersimallugit misileraarusussuseqalersimallutik. Ima uterfiginnillutik. Taavalu qujanartumik aamma misilittagallit allat aamma takkupput. Saqqummiillutillu. Imatut paasissavara, allannguutit annertoorsuunngikkaluartut atorlugit atuartoq qanoruna naammassilluartarpoq. Taamatut oqaatigisinnaavarput. Ima tassami ila siunertarinngilarput tamarmik aamma karakterineqarnissaa. Taanna siunertaanngilaq. Una siunertaavoq pitsaasumik atorsinnaasutut misigalutik atuarfik qimassagaat. Taamaammat kikkut tamarmik piginnaasaqarput. Imaassinnaavoq issianeq ajornartorsiutaasoq taava allatut ikiorsiilluta. Tassami iliuuseqartariaqarpugut. Naqinnerni ilisarsisinnaanngikkuit massakkut iPad-i oqaluullugu allatsissinnaavat. Aamma taakku misileqarpagut. Aamma ajunngillat. Pitsaasumik kinguneqarput. Ila una pingaartorujussuugami misilitsinnermi meeqqap isummersorsinnaanini takutissagaa. Tassa taanna pilersitsisinnaanini isummersorsinnaanini. Siunertaanngilaq allaannassasoq ila. Taanna Uagut takorusuttarpugut meeqqat piginnaasai. Tassa taanna inissalerlugu periarfissillugu sulinikuuvugut. Inerneralu maannakkut takusinnaasassitut ajunngivippoq. Hansikkut misilittaasimanerat uninngaffigilaariarutsigu ilissi qanoq oqaasertalersinnaavisiuk, Karl Frederik? Siusinnerusukkut uagut atuarfinni iliuuserisartakkat aamma pisortat taakku ilinniarfigisimasagut aallaavigalugit ingerlateqqittaratsigit. Taamaattumik taamanikkut specialklassinut uanga pisortatut atorfineqqaarama aamma iliuutsit taakku ingerlateqqinnikuuakka soorunami. Specialklassini atuartut misilitsitanngilavut sumiluunniit. Uffa periarfissaasoq, projektopgavemi allanilu fagini pikkoriffiini immaqa misilissinnaagaluarlugit taamanikkut. Kisianni atia taalluaannallarallarlara. Ilinniartitaanermut aqutsisoqarfiup pisortaa massakkut Kaali. Kaalip taamanikkut sukataarfigilerpaatigut, inerisaavimmiilluni oqaluttuulluta kikkulluunniit periarfissittariaqarpasi inuummata aamma. Taava ukiut arlalinnguit immaqa taanna pulanialaarsimavoq uagutsinnut pisortanut assigiinngitsunut. Taava ingerlariaaseq taamaattussaannaanngimmat aamma. Taava ukiut kingulliit ingerlakkiartuaalersimavarput soorlu Kangillinnguup Atuarfiani. Atuartut tamarmik tamaviisa misilitsinnissaannut nannarutigisarlugit. Taavalu taakkua allattariarsornermut takkuttuaannarput. Oqaluttariarsornernilu piffiit ilaannut, immikkut atuartaagaluartilluunniit. Piffiit ilaanni takkutinngitsoortarput. Atuartoq naqissuserneqaraangami decembarip aallaqqaataani nalunartussaattaasarata kikkut upernaamut aprilip ingerlanerani juunip ingerlanerani oqaluttariarsornermik misilitsissasut. Taava uani decembarimi naqissusertarnikuuarput siusinnerusukkut illit misilitsissanngilatit. Misilitsinniannginnavit inuttut soorunami aamma taakku tigussarput. Imminnut nalilersulertarput. Taavalu oqaluttuarlutik immaqa angajoqqaaminnut avatangiisiminnut uanga misilitsinniannginnama atuartariaqanngilanga. Inuit sammigutsigit aamma atuartut ataasiakkaat qiviarutsigit malugisarpagut ilaannikkut ullut kingulliit 14-illuunniit ingerlanerini atuarfiup ingerlanerani inuttut aamma nikerujussuartut misilitsinnissarput paasilerlugu. Taava taanna aallaavigalugu atuartutut pissusilersulertut aamma. Periarfissaq ukiup affaa inuttut nikinnissaanut massakkut iliuuseqartaleratta inuttut periutsimikkut, pissusilersuutimikkut, taavalu aamma anguniakkamikkut, uagut atuarfitsinni annerusumik suliniuteqalernerput tunngavigalugu annikitsunnguugaluartoq taanna atuartuutigut inuttut qaffaallattartut malugisalernikuuagut. Misilittakkat ersarissut. Sakkussaq immaqa annertoorujussuit atuunngikkaluarlugu allanngortitsiallanneq tusarlugu Katsi qanoq illit oqaasertalersinnaaviuk? Tassa taanna qitiusoorujussuugami atuartup anguniagassaqarnissaa. Sunaagaluarpat soorlu Hansi oqarneratuut aamma Karl Frederik oqarneratuut atuartut, atuarfimmi aninerminni suniarnertik, sorusunnertik ilisimasariaqaraat. Taanna uagut atuarfimmi aqqutissiuusassarivarput, atuartut sakkissalersorgassarivarput, immikkut atuartitaappata, innarluuteqarpata, nalinginnarmik atuarnermik ingerlataqarpata, qanoruna suunukua sakkissat pitsaasut uanga sumut ingerlarusunninnik ersarissumik atuartut peqassasoq tunngavilersussallugu. Taannartaa atuarfinni annerusumik oqallisigalugu ilinniartitsisut akornanni nalileeriaatsit suunukua oqaatsit sumunut naleqqiullugu angisaanik nalilersuinerit aaqqissorneqassapput soorlu angusakkerisarnerit, angusakkanik allaqqassanngilagut una eqqissiviittuuvoq, una pikkorippoq, sumut pikkorippoq, ila ersarissuusariaqarpoq, sunaana atuartutut piginnaasassanik aallaavigalugu nammineq peqataalluni nalilikkaminik sumik sumut killissinnermini ilisimanninnissaa. Taannartarpiaq ilinniartitsisut pisortallu suleqatigiillutik pitsaanerusumik aaqqissortariaqaraat takivara. Kisianni aamma isumaqarpunga una atuartorparparujussuit aamma nammataqarput, nalaataqartillu atigaqarput, atuartut aamma atuarfimmi nipangerlutik issiaannartussatut aaqqissorneqarsinnaanngillat. Ila atuartut kinaassutsiminnik ersarissumik aallaaveqanngikkunik ilikkarnerminnik tutsitsisinnaannginnamik. Taamaammat soorlu uanga maannakkut Narsap Atuarfiani pingaartillugu, atorfinitsitsinikuuvugut atuartunut attaveqaat. Ilinniartitsisuunngilaq, kisianni studievejlederitut ilinniarsimasuuvoq. Taamatut atorfinitsitsinitsinni socialrådgiverimik atorfinitsitsinatta aqqutissiuuseqataasussamik ulluinnarni atuartut atuarnatik gangimiiginnarpata ornillugit oqaloqatigalugit, aqqutissiuuseqataasinnaasumik inittaleerusussimavugut. Pingaarami atuartut aamma nammineq oqaasertaliinissaa. Taavali ilinniartitsisup ilaanni atuartitsinermini pimoorussilluni soorunami aamma ilikkartitsinissaq aallaavigalugu immaqa piffissaqarfiginngitsuugai taassuma tigusinnaasassallugit. Kisianni misilitsitseriaatsinukua aamma naleqqussaqqittariaqartut nunatsinni. Aamma misigivara politikkikkut taanna oqariartuutigineqarpoq, Nivi Olsen aallarniinermini aamma taakku tikikkai atuartut aallaaviginerullugit atuarfiit aaqqissuunneqarnissaat pisariaqartoq. Taanna tamatta uagut ulluinnarni sulinitsinni assortunngilluinnarlugu aallaavigalugu aamma pisortaavugut, sulivugut aqqutissiuuseqataarusukkatta. Susi, eqqartorneqartut ilisarnarpat? Assut ilisarnarput. Oqarnittut uanga mikisunnguamik atuarfimmeerpunga. Atuarfimmiinnikuunngilanga imatut ukiut arlallit angisuumik. Kisianni una uani uagut aamma pisortatut sinaakkutinngisagut inatsisaasullu allat soorlu oqaatigineqareertut ima ileqqoqarpugut, imaattarpugut, ima aaqqissuutissooq. Qanganitsersimasut nutaamik eqqarsarani periarfissarsiorsinnaanerat aamma inatsisitigut taakku sinaakkuteqareeramik qanoq atuartunut naleqqussarluta toqqissisimanarnerusumik misilitsinnernik ingerlatsitsisinnaanerit aamma piareersarnerit eqqarsaatigalugit aamma taakkua oqaluuserinerunissaa aamma atuarfiit iluini ilinniartitsisut peqatigalugit. Qanoruna uku ila atuartut klassimiit klassimut tigusigaangamik, imaanngilaq tassa periuseq taanna atoruusaarlugu ingerlasoqartartoq. Allanngortarput, kinaassusaa assigiinngillat, atuaqatigiit assigiinngillat. Naleqqussartuarnissaq, ilinniartitsisup naleqqussarnissaq, aamma uagut pisortatut. Klassit qanoq uku pissusilersortuusut, qanoq uku piginnaaneqartut, qanoq uku taamanikkussamut misilitsilerpata sinaakkutit ersersinniarigut. Ila taakku uagut aamma pisortatut oqaasinngortarnissaa, oqallisiginissaa pingaarutilerujussuugami. Taava uani aamma trendtesti eqqaaneqariarmata aamma takusaratsiga uanga takusarpara social media aqqutigalugu ilaanni angajoqqaat qisuariartarput. Ila misilitsinnerit taakku uparuarlugit meeqqaminnut aamma pikkunarsinnaasumik killiffeqartitsisartut, angusinngilatit angusivut soorlu oqaatsit tamakku atorneqartartut. Ukua tredje klassimi, syvende klassimilu aamma misilitsissutit eqqarsaatigalugit trendtestit. Kisianni tassa uanga imaalisarpunga pisortanngoramali. Ilissi una ilinniartitsisutut tunniussarsi takuneqalertoq. Atuartut qanoq piginnaanngorsaasimatinginersusi. Atuartut piginnaasaa ila taamatut. Angusinngitsut oqaatsit tamakku atornissaat aamma qanoq allatut oqaatigineqarsinnaappat. Uangaana piareersaagama ilinniartitsisutut sumut killitsitsisunga. Taamatut eqqarsarnissaq, imminut qiviarnissaq. Paasinninnerusumik aamma taanna eqqartortorujuuara uanga aamma pisortatut soorlu misilittagaqarfigalugu. Imminut qiviarnerussuugut, paasinninnerussuugut, sooruna uunga killittugut, apeqqusiinerussuugut taava qanoq allatut aaqqiisinnaavugut. Soorlu imaattoqartarami immaqa sooruna taamatut angusaqartoq pikkoritsigaluni ila tupaallattoqartoq. Kisianniuna qanoq atuartumut aaqqissuussisugut, tupannanngitsumik, toqqissisimaffigisaanni, ila tamakku aamma pingaarutilerujussuugamik. Aamma uani angajoqqaat peqataanissaat, angajoqqaani peqataatitsineq, soorlu Karl Frederiu aamma taanna eqqaagaa. Nalunaarutigineqartarput tamarmik misilitsittussaallutik. Taava upernaakkut qanoq ippa, immaqa ilaa takkutinngitsoorput, ilaa takkupput, taamaattoqartarpoq. Kisianni aamma tassani angajoqqaat oqilisaaqataasussaanerat ila meeqqaminnut atsiorpugut tassa, nalunaarsorneqarputit misilitseqataasussatut. Piareersaaqataanerup tassanngaanniit atuarfiullu angajoqqaallu suleqatigiinnerat. Atuartut kinaassut assigiinngisitaartorujummik pissusilersuutillit ersarissinerunikuugamik. Siornatigut assigiiusassuarmi ila ingeqqissaarlu, soqqissaarlu taamatut periuseq taanna qaangernikuugatsigu. Oqartussaassuseqartorujunnik aamma piumasaqartartunik atuartuuteqalernikuugatta. Taamaammat angajoqqaat qanimut suleqatiginissaat piareersaqatiginissaat aamma pingaarutilerujussuuvoq. Taanna uanga pingaartippara. Aamma aallartinnginnitsinni oqaatigineqartoq tikilaarumaarparput meeqqat allanngoriartorput. Taanna ersarissumik oqaatigineqarmat. Kisianni una Hansi saqqummiussimasat naggasilaassagutsigu, meeqqap atorsinnaasutut misigaluni atuarfik qimannissaa. Oqarputit ilinniartitsisut tunniussimasut, immaqa suleqatigiilluarneq aqqutigalugu taanna anguneqarsimasoq. Qanoq nalilerpaat ilinniartitsisut namminneq taamatut misigittagaqalernertik? Siullermik taanna ilinniartitsisut pikkorissiartornertik malugisimavaat aamma inummut isiginnittaasermut tunngasorujussuugami. Meeraq nalitoorujussuugami inuiaqatigiinni. Taamaattumik pingaarutilerujussuuvoq ilinniartitsisoqatigiittut ikorfartoqatigiilluni ineriartoqatigiinnissaq. Atuartitsinermi inerisaanitsinni annertuumik atornikuuagut kisitsisaatigut daatat katersorlugit soorlu trintestit taaneqartut Susie eqqartugai. Trintestit aamma aaqqissugaagamik, imarisaanni takunnissinnaalerluta uagut una atuarfittut sukkut sanngiiffeqartugut. Taava sunaana aaqqittariaqarparput. Takusinnaagatsigit kisitsisaatigut misissorlugit. Taava tamakkua misissornerisigut siusinnerujussuakkut massakkut takusinnaalertaratsigu atuaqatigiit sukkut ikiorsissanerlugit. Sukkununa pitsaanerusumik toortassagut. Kisianni ilinniartitsisut pisinnaatitaaffeqalernikuugamik soorlu kommunerput eqqarsaatigalugu. Soorlu misileraanissamut sapiissusermik tunivagut oqarfigigatsigit, ajunngilaq misileraagik kukkusinnaavutit toqqissisimaffilerlugit. Aatsaat tassunga pigatta, aatsaat nutaani misileraaneq aallasappoq. Taamaammat toqqissisimaffimmilluni inerisaanissaq qaninniararsuuvoq. Sapiissuseqarlunilu. Suu. Taanna aatsaannguaq tikilaagarput maannakkut tikeriarutsigu. Tassami inuuneq ingerlammat aamma inuunermi avatangiisigut pissutsit pisut sunnertarpaatigut qanoq ittuunitsinnut aamma meeqqat taamatut sunnerneqartarsimassapput. Taanna illit Karl Frederik eqqaasat meeqqat allanngoriartoramik. Imatut tassami oqaatiginerani soorlu mamaalaartoq oqaatigalugu kisianni nassuialaaruk suna pinerlugu tassani. Tassa siusinnerusukkut uagut 2001-imi uanga ilinniartitsisutut naammassivunga. Taavalu pisortat tulliatut 2005-imi taamanikkut Qorsussuarmi sulilerpunga. Taamanikkut iPad-i atorneqanngilluinnarpoq. Taavalu aamma taassuma saniatigut mobileqanngivippoq. Atuartoq takkukkuni ilinniartitsisumut ataqqinnittoq annertuumik takusarnikuuarput taamanikkut. Akisoqartanngilarluunniit ilaanni oqaluunneqaraangamik atuartut. Angajoqqaat aamma. Taava kisianni ukiut kingullerni malunnarsiartorpoq inuiattut allanngoriartornerput aamma sakkortuumik inuuneqarneq eqqaamassavarput inuiaqatigiit tarrarsorfianni uagut sulivugut. Inuiattut ajornartorsiuterpassuit assigiinngitsut naapittarpagut ilisimavavut. Taavalu tassani aamma atuartut taakku nassataralugu ulluinnatsinnut ingerlatseqataasarput. Taamaattumik inuiaat ajornartorsiutaannik tarrarsorfiugatta ulluinnarput aamma annertuumik taakkuninnga suliaqarfiusarpoq. Atuartitsisinnaasanngilagut ilaannikkut tiimerpassuit uku ajornartorsiuteqartut sullittariaqaratsigit. Taakkulu aallaavigalugit aamma socialrådgiverinik oqaloqatiginnittartunik atuarfitsinni social opsamlingimik taasartakkatsinnik ganginik angalaartartunik pilersitsinerit ingerlannikuuagut. Taavalu aamma arlaatigut ajornartorsiutit naapinniarlugit ajornartorsiutit uagutsinnut taakkuunnginnamik, tassa ajornartorsiut aana taava tammartissinnaanngilarput. Naamik unammillerlugu taavalu aamma qanoq angajoqqaat atuartut ilinniartitsisut suleqatigiilluta aatsaat taakku qaangerniarsinnaasaratsigit. Taamaattumik ukiut kingulliit Suusi eqqaasaa, Hansi eqqaasaa, taavalu aamma Katsi eqqaasaa atuartut allanngoriartortut ullutsinni takussaaleriartorput. Akisinnaasut, nammineertut, aamma isummersorsinnaasut nuannertorujorujussuarmik takusaalerpagut. Aamma kisianni uagut naleqqussartariaqarpugut taava inuttut, pisortatut, aamma ilinniartitsisutut. Taannalu suleqatigiilluta angussavarput. Uanga Kangaatsiap Atuarfiani pisortaanikuuvunga. Aamma Nanortallip Atuarfiani pisortaanikuuvunga. Tassaniikkallarama ilungersornerunikuuvunga. Aali anguallaarnanga Kangaatsiami 100 sinnilaannguarlugu Nanortalimmi atuartuuteqaannaraluarluta. Massakkut 500 sinnerlugit atuartuutilimmiippunga. Ilinniartitsisut, ilinniarsimasorpassuit, piginnaasalippassuit, taavalu aamma akisussaaffimmi aamma tigusisinnaasut annertuumik. Oqanngilanga Nanortalimmi, Kangaatsiamilu taakku aamma pigineqanngitsut. Taava kisianni periarfissaqarnerugama uanga maani Nuummi. Taavalu aamma maaniikkama allanut, inerisaavikkunnut, uddannelsesstyrelsikkunnut, psykologinut allanullu periarfissaqarnerullunga, oqitsorsiornerungaarlunga maani sulivunga, tassali suliakka uanga uannut naleqquppallaanngitsorisakka tigugaangakkit, taava illit una suliarilaaruk. Illit una tigulaaruk. Pikkorissuni annertuumik uanga sulisoqarama. Taamaattumik misilittagartuunillu familieklasseqarpugut Kangillinnguit Atuarfiani social opsamlingi angalaartartullaakkut taavalu misilittagarpassuallu taakku atorluarlugit immaqa aamma pisortat pikkorissiartorneq apeqqutaasimassooq tigummiinnannginnissaat aamma taakku nammineq kisima ukua suliariniarsariinnarnagit akisussaaffik tunioraallugu. Tassa taanna ulluinnarni naapittagaraarput. Inuttut nammineq ineriartorneq taavalu aamma atuartut nalingalugit naapinnissaat taanna pinngitsoornata ingerlattussaagatsigu. Unaana eqqarsaatigileriga, aamma aallakaatitakkatsinni ulluni makkunani, sapaatip akunnerata tulliani sammissamaagarput internettikkut inuunerput immaqa aamma aqqutigalugu oqaatsit meeqqat akornanniinnaanngitsut inersimasut aamma akornanni oqaatsit sakkortusigaluttuinnarnera aamma taanna tikittarumaaratsigu arlaatigut atassuteqalaariarmat eqqaalaarpara. Kisianni Katsi, Karl Frederiup eqqaasai ukua illit Narsami atuarfimmi ningiutut arlaatigut atassusersinnaavigit ilisarnarpat? Tassa una ersarippoq, sineriammi atuarfiit atigarisai, aammalu kommunit assigiinngitsutigut atigassarititaat qanoq assigiinngilluinnaqqissaartigisut. Aamma inuttussuseq. Taava ila innuttaasut ikiliartuinnarnerat aallaavigalugit kommunit aningaasatigut aamma inissisimanerit unamminarpata. Taava taakku aamma tamarmik soorunami sunniittarput atuarfimmut. Soorlu aamma tikitaa una ilinniartitsisoqarniarneq. sineriammi ilinniartitsisussaaleqineq aamma annertuumik atuuppoq. Tassa tassunga aamma ilaavoq ilinniartitsisussaaleqinermik oqartarpugut, atuarfiup inatsisitigut sinaakkusiissutai aallaavigalugit atuartut tiimerparparuusorneq, atuartitsissuserparparpassuarnik faginik assigiinngitsunik atuartinneqartussaasarnerat. Taakkulu matussuserniarlugit imatullu amerlatigisunik ilinniartitsisoqartariaqarnermik inissisimaneq, arlaatigut misigisimavara naleqqussaqqittariaqaripput. Taamanikkut soorlu ullaaq Kaalip saqqummiussinermini tikippaa, 90-ikkunni 2000 ikaarsaarnermi, taamanikkut peqqussutaasumut atuarfitsialamik taagigaasumut ikaarsaariarnitsinni siunnerfiit eqqarsarneqartut ullumikkumut qanoq, qanoruna iluamik anginngikkigut oqaatigineqarsinnaagami. Ilikkagassat anguniagassat qitiutillugit amerlangaangaangaarmatalu, ilinniartitsisut iluamik immaqa paasit. Tassami oqallisigilluaqqissaarlugit pinngikkinikkit, suleqatigiissutigilluaqqissaarlugit pinngikkinikkit, klassimi assigiinngitsumik ingerlanneqartarlutik ila. Soorlu aaqqissuussaanerput sumiiffinni tulluarsarnerullugu ingerlasinnaaneq taanna pisariaqartutut isigivara. Taava soorlu una iPad eqqaaneqarnerani iPadip pitsaasumik siunertaqarnera puigussanngilarput. Atuarfinni kivitsisa pitsassuarmik sulivoq. Assigiinngitsutigut atuartut ingammik soorlu uanga Kujataani assersuutittaarusuppara. Ilinniartitsisussaaleqiffiusorujussuarni nunaqarfinni alimasissumik atuartitsineq aqqutigalugu qallunaatut atuartitsinerit, tuluttut atuartitsinerit, fysikkikkunni naturfaginik atuartitsinerit ingerlanneqarsinnaasarput, naak nunaqarfimmi ilinniartitsisut ilinniarsimanngikkaluartut. Kisianni taamatut alimasissumik ilinniartitsisoqarnerup aamma ilagivaa nunaqarfinni ilinniartitsisut timelæreriinnaagaluartut aamma ilikkaqataasarmata. Taamaammat sakkissalersuineq annertuumik kivitsisap suliarisaa uanga nuannareqaarnersualaarusoqaara. Kisianni tassa taassuma saniatigut iPad imaluunniit internetti, YouTube silarsuarisorujussuugaat meeqqat. Arlaatigut atuarfimmut qanoruna atuartup soqutigisaanut kinaassusaanut tulluartillugu aamma pulatissagipput tamakkorpassuasiipput, naaggaaginnarnagit, killilersuinnarnagit, inatsisilersuinnarnagit qanoruna illit tulluarsarfigisinnaagigut, minnerunngitsumilli atuartut qanoruna oqaloqatiginerissagigut. Ila oqaloqatigiinneq annikillisimanermik taanna uanga malugivara atuarfimmi iserama, uagut aamma inersimasut sumulluunniit pigittasi mobiilerput tigullugu tassa oqaloqateqarnata issiarujoortarpugut. Allat sunersut soqutiginarnerimmata ila. Inuiaqatigiittut aamma tamaavitta internetsip aquppaatigut. Tiguaqqavaatigut. Ja, tiguaqqavaatigut. Susie, unaana aamma eqqarsaatigilerigila. Ilissi atuarfinni Karl Frederillu. Pisortatut inissisimaffissi qanoq assigiinngitsiginera. Ja. Nammineq Karl Frederik oqaatigivaa atuartut 500 sinnerlugit ittuuffigivai taama oqarsinnaagutta. Nuummiinnernilu aamma iluaqutigalugu ikiorsiissutaasinnaasut immaqa qaninnerusutut ipput. Ilinnut Kangaatsiami atuarfimmi 100 ataallugit atuartulimmut pissutsit qanoq inissisimappat? Tassa ilisarisinnaavara aamma qujanaq oqaravit. Oqimaannerusoq ila, atuarfimmi ilaanni uanga imatut misigisarama. Naleqqussorsinnaananga atuarfinnut angisuunut, mikigatta, paasissutissatigut allatigullu. Kisianni tassa ilumoorami mikisunnguamiilluni ilinniartitsisussamiorneq, taarseraattut ila. Ukiut tamaasa taarsertut, allanngortut, ilinniartitsisussarsiortuarneq. Aamma illoqarfiit mikisut inerisarneqannginnerat, aningaasatigut allatigullu ineriartornikkut sanaartornikkut. Immaqa ilinniartitsisut pikkorissut atorfinitsikkaluarlugit aappai ilaqutai suliffissaqanngikkuni sunngikkuni aallartariaqartarput. Atuarfimmi sulinertik nuannarigaluarlugu kisianni ilaqutariittut inuunermut aamma sunniuteqartarpoq mikisunnguamut nuulluni. Tamakkorpassuit sunniuteqaqataasarput qanoq ilinniartitsisussameerneq aamma eqqarsaatigalugu. Aammalu pikkorissut soorlu socialrådgiverit, siunnersortit, psykologit, misi ila tamakku. Imaaliallaannariaanngilagut uagut suminngaanneerfitsinni amigaatigisorujussuuagut. Atuartitsineq pillugu oqaloqatigiinnissaq, malinnaavigineqalaarnissaq, dialogeqarnissaq ila oqaloqatit taakkua uku immaqa pitsanngorsut. Tamakku avitseqatigiiffiusinnaasut aamma amigartorujussuupput. Sunniuttarpoq ilinniartitsisunut aalajaattunut, ilinniartitsisut ukiut arlallit mikisuniittut. Taakkuusarput imaat soorlu oqaluttuaqqittariaqartartut, pissutsinisuni tigusisariaqartut eqqugaasartut aamma. Asoortoqariataarpat ikerinnasuppata aamma annaassiniartussatut ila inissikkallartartut, sorpassuarnik tigooraallutik, misilitsitsisussanngoриataarlutik, ila tamakkorpassuit periataartarput tassanngaannartumik. Taamaattumik suu pisortaalluni imaat sorpassuarnik imaattoqarnartoqarneruna. Malinnaaniarnartarpoq aamma inatsit malillugu atuartinneqartussaatitaanerat atuartut qulakkeertussaavara illersornartuunissaalu aamma qulakkeertussaallugu soorlu aamma taakku alimasissumik atuartitsineq eqqarsaatigalugu. Kommunitsinni, kommunitut allatut kusanartigisumik aaqqissuussamik uusoqanngilagut. Kommunitsinni alimasissumik atuartitsinerat atuarfikkaartumik nammineq aaqqissuunneqartarput. Soorlu Kangaatsiaq Atuarfiani uagut nunaqarfiit eqqatsinniittut, Niaqornaarsuk Attut Inginniarfiit Kerasaarsullu eqqarsaatigalugu. Qallunaatut tuluttullu Kangaatsiami risuasinnguannut atorlugit. Qallunaatut tuluttullu atuartitsinerit matussuserniartarpagut, qulakkeerinnikkumallunga taakkunani fagini atuartinneqartut. Ja. Hansi Katsip oqalunnerani nappaasupilussuuvutit. Sunami taavaana eqqarsaatigigit? Tassa ima. Meeqqat ukua allanngorsimanerat pillugu oqaluttut assut ilisarisaqarama. Taava maluginiartaleratsigu atuarfimmi meeqqat kukkunissamut nangiarneruleqqasut, allaanngippoq akuerineqaannaavittariaqartut. Soorlu una ajunngilaa, taanna apeqqut uteqattaartalerami massakkut. Taamaalilluta uagut meeqqat ilinniartittariaqartarpagut ajunngilaq kukkugaluaruit, ajunngilaq misileraatittaqattaarlugit nammineernerutinniarsaralugit piffissaq atortarparput. Taanna suminngaanneernera assut eqqarsaatigisarpara. Sisimiuni soorlu angajoqqaat aatsaat taama immaqa ilinniarsimassutsikkut qaffasitsigilerput. Meeqqanut piumasaqaatit pinngitsooratik aamma qaffasissimassapput. Meeqqatik aamma ilinniarteqqikkusuppaat. Taanna ajunngilaq. Kisianni uunga pisimassappat meeqqat imminut naammagiunnaarlutik. Taanna navianartutut isigivara. Isumaqarpunga meeqqat meeraassasut ineriartussapput nuannarisaminnillu atuarnissaat taanna uanga pingaarnerpaatippara. Meeqqat nuannaarlutik atuaraangamik ilikkarnerpaasarami. Taanna pingaarutilerujussuaq. Ulluni makkunani isumasioqatigiissinneqarnissinni qulequtaq inaarutaasumik naliliisarneq. Tassa qulequtaavoq kisianni aamma tusaasinnaavara ilussinni immaqa aamma killiffissinnik nalilersuinermiingaatsiartusi. Taavalu qanoq ingerlariaqqissuugut pissutsimik aamma allanngoriartoramik, nunatsinni atukkagut aamma eqqarsaatigalugit. Ingerlariaqqinnissaq tikissagutsigu. Sunaana ornikkissi, Karl Frederik? Kangillinnguit Atuarfiat tassaavoq nunatsinni atuartut angusarinnerpaajutitsisartut ilaat. Taanna kisitsisit takusagarput, ukiuni amerlasuuni ingerlajuaannarsimavoq. Taava kisianni nutaat, unammillikkat nutaat, inuiaqatigiit piumasaat allaanerusut, taavalu aamma inuiaqatigiit ikiliartortut, taakku ornippavut, taavalu qanoq imminnut atuartatiginerusut pilersissagutsigu taava uagutsinnut nalilersortuaannarnissarput, atuartoq ataasinnguaq kisiat taanna aamma eqqarsaatigalugu atuartut tamarmik ataasiakkaat naleqarmata annertuumik, tassa taanna uagut nalilersuutigisagarput. Taamaattumik ilinniartitsisut ukua pikkorissut pigigaanni, ilinniarluarsimasut taanna naammanngilaq. Aamma sinaakkutissuugaluartulluunniit tamaasa eqqartorluartariaqaratsigit, taamaattumik atuartut aamma misigisaqartittarnissaat imminut tatiginermik pilersinnissaat. Pilerserusullugu uagut Kangillinnguani atuartut ukiut tamaasa 9. klasserneranni angalatittarpagut Erasmusimik taasamik taava Europami nammineq imminnut ilisaritinniassammata atuartunut allanut, atuarfiit allat suleqatigalugit taakku, atuarfiinnaannginnami inuttut imminut tatiginissamut ilinniarfik. Taamaattumik studiarejse naammannginnami tamakku aamma inuttut nammineq misigisat aallaavigalugit tiiminut tunniussarnerat forvaltningerput assorujussuaq uagut quttatissara eqqarfigaarput, taavalu aamma kissaateqaraangatta ilinniaqqinnissanut allanullu taakku tunniuttarmatigit qujassutsigaavut soorlu kommuni allani tunniunneqarpallaartanngitsut. Taamaattumik ukioq manna aamma ukua atuartut quliuppata qulaaluat ilinniagaqarnissaannut ingerlateqqittakkavut aamma ikiliartussanngippata, uppernarsarsiisarneq naliliisarnerlu pillugu uagutsinnut kursinnguamik ilinniartitsisunut tamanut piumasaqarnikuuvugut. Aamma atuartut allaanerusut unammillikkavut naapinnissaannut taakku sakkussaqarniassagatta. Katsi isumaqataavit? Tassa ila una tikeriarmat angusatigut ilinniartitsisoqarnerup qanoq aalajangiisuutigisarnera soorunami aamma takissaasarpoq. Kisianni aamma isumaqarpunga inuiaqatigiinni ilaatigut maannakkut YouTube aallaavigisorujussuullugu inissisimanermi. Meerartagut qallunaatut oqalukkumaginnaavinnikuupput. Narsap Atuarfiani qallunaanik atuartoqanngilaq. Aamma qallunaanik ilinniartitsisoqanngilaq. Kisianni ilinniartitsisoqarpugut pikkorissorsuarnik oqaatinik ilinniartitsisuusunik aamma qallunaatut ilinniartitsisuusunik. Taamaammat una tikeqqavarput aamma eqqartorlugu atuakkeriinnannginneq. Ila atuakkat kisiviisa aallaavigalugit atuartitsineq naleqqutinnginnami, meeqqat unammillertariaqarparput, meeqqat uagut aamma tulluusarfigisariaqarparput. Taamaammat aamma tigussaasunik suliaqarnerinissaa taanna pimoorullugu uagut allannguutinut ilaatipparput, atuartut atuarfiit iluaniinnaq ilikkarneq ajormata. Ila allatut ilikkartaatit taama assigiinngitsut tigutillugit. Taakkua aamma inerisassagigut qanoq pingaartigisut. Soorlu makku sanaluttarnerit, sløjtertitsisarnerit, ila tamakku univissimapput Narsami. Taamaammat maannakkut suliniutigisatsinnut ilaat aamma atuarfiup siulersuisui nutaat qanittumi qaammat uuma naanerani qinersinikkut sulilertussat qilanaarivara suleqatigalugit aamma tamakkua mernguarnartit annerusumik inerisaqqissagigut. Narsap Atuarfiani nipilersornermut atuartitsinermut periarfissanik pitsassuarnik peqarpugut, ila soorlu atuartut timi atorlugu ilikkarnerminnik aamma naqissuseeqqinnissaat tamakkorparpassuupput uagut aamma atuarfinni atorluarnerusariaqakkagut. Taavalu aamma taakkuulluta uagut pisortatut sinaakkuseeqataaffigisinnaasagut. Taamaammat soorunami aningaasatigut inissisimaneq utoqqatsissutigiinnarlugu nikinnaveersaagissanngilagut. Periarfissat suuararpassuit tamaasa atorlugit ingerlasariaqarpugut, soorlu Suusilu ullumi aamma eqqartuinitsinni ila kommunitsinni aningaasatigut inissisimanerit qanoq killiliisorujussuugaluartut uagut pisortatut killiliineq taanna aporfiginaveersaassagipput pingaartorujussuuvoq. Taavalu aamma ukua taanna tikippakka tiimit ila amerlanermut atuartut atuarfimmiittariaqartarnerat, fagit 2 timer uaneeriarluta, 1 time allat sammeriarluta, ilaa soorlu taamaattuaraarpassuarnik inissitsiternerit, ilinniartitsisut namminneq aamma iluminni qulequtaqartitsinerullutik atuartunik atuartitsinissaat taanna tassa aamma inerisagassaagami. Ilinniartitsisut ataasiakkaaginnarlutik, inissisimanatik suleqatigiillutik, alloriarfinnik suleqatigiillutik, taakkua inerisarneri pingaartorujussuupput. Aamma taanna aamma nuannaarutigeqarila Narsami uanga aatsaat aggustip aprilip aallaqqaataani uterpunga, kisianni ilinniartitsisoqarpugut suleqatigiillaqqissorsuarnik eqaatsumik aaqqissuussipallassinnaasartunik, taanna pingaaqqaaq atuartup qitiutillugu atuartinneqarnissaanik eqqarsarneq. Una aamma eqqarsaatigilerlugu ilaa naalakkersuisup Nivi Olsenip, tassami aamma taanna atuartitaanermut naalakkersuisunngorpoq. Aamma eqqarsaat taanna ilaa puttallartilaarpaa fagit atuartitsissutit ikilisillugit, qanoruna pineqarsinnaasut. Arlaatigut nikikkiartuaartoqalernerpa, Susie, illit qanoq eqqarsarpit? Tassami, uanga taanna isumaqaqinneqarmat, isumaqatigivara, aamma massakkut sinaakkuterisatsinni taama aamma kiffaanngissuseqareerpugut, atuarfimmi aaqqissuussisinnaalluta. Projektit, emnit, tværfagligt, fagit akimorlugit. Imaluunniit uanga meeraanitsinnut uterutta immaqa kalaallisuumik taasarpaat, kalaallisoortarpugut piffissarujuk. Kisianni kalaallisoornitsinni inuiaqatigiilerani oqaluttuarisaaneq sorpassuit aqqusaartarpagut, fagerpassuit taakku. Atuartitsissutigineqartarput, kalaallisoornerput atorlugu. Taamaammat, uanga isumanni massakkut aaqqissuussaanitsinni teamit, ila inatsisitigut teamit minnerpaaffilersimaneri, ukiumoortumik, ima klassi uaniikkaanni ima teameqassapput, uaniikkunni ima teami, minnerpaaffilersugaangamik. Oqaatigineqarpoq aamma nammineq uagut atuarfimmi qanoq fagit ilusilersinnaanerit kiffaanngissuseqarfigereerparput. Taamaammat aamma uatsinniittorujussuuvoq, qanoq oqaloqatigiilluta ilusiliinissarput. Katseeqqaasaa 1 time uani, 2 time uani, ila tamakku. Peqatigiilluta aana ilinniartitsisullu atuartuutigut aallaavigalugit. Qanoq piginnaasatigut, ila pisinnaasatigullu piginnaanngorsaaniartugut. Uanga isumanni periarfissaq taanna inatsisitigut sinaakkuteqarfigisarput ammareerpoq. Piginnaanngorsaanerit atuartut qitiutillugu aallaaveqartumik atuartitsinerit. Aamma suleqatigiillaqqittorujuunik ilinniartitsisoqarpugut. Aamma qujanartorujuuvoq ilinniartitaanermi aqutsisoqarfik eqqummaarilluni pikkorissaanerni allanillu ammaassisarami imaluunniit periarfissiisarami atuarfiit ilissi killiffissi aallaavigalugu, pikkorissarusutassinnik ila qinnuteqaritsi imaluunniit allaaserinnigitsi ornillusi ilitsersuusi imaluunniit pikkorissaassut. Tamakku periarfissagissaarsuarpugut, aningaasatigut allatigullu immaqa aamma suleqatigiinnikkut angajoqqaallu peqataatinneratigut aporfeqartaraluarluta kisianni avitseqatigiinnerusinnaanerput taanna pisariaqartikkipput takusinnaavara assigiinngitsumik inissisimagut. Hansi, una saqqummiutilaakkat aallakaatitap aallartinnerani tassa misilittagaqalersimanersi una ila atuartup atorsinnaasutut misigaluni atuarfimmiit aninissaanut tunngasoq iluatsilluartoq. Misilittagaqarfigilereerparsi allatut aamma pilersaaruteqarpisi siunissami? Suu, tassa pisariaqartitarput paasilluarlugu ima massakkut suliaqarpugut tassa massakkut ilinniartitsisutta kissaatigivaat atuartitsisinnaassallutik ullut allanngorarfiunngitsut ataqatigiinnerusut soorlu fagdagit, ulloq naallugu ima matematikki soorlu taamatut ilusilersorlugit itisiliisinnaallutik atuartitsisinnaanut taanna misilittagaqarfigillualeriartorparput. Aamma inernerit takuagut sukkasuumik angusagut qaffakkiartupallapput taamaalillutik. Aamma tusaasinnaasara malillugu sinerissami saqqummiussagut tusarneqartut, piumassusermi annertuumik aamma peqartoq. Imaak suleqatigiinnissamut piumassusermi annertuumik takuvunga. Taanna siusinnerusukkut takusimanngilara. Taamaattumik ukioq manna isumasioqatigiinnerput oqartariaqarpunga aatsaat immaqa taama pikkunartigisumik isumasioqatigiippugut. Soorlumi aamma tamassinni taanna malugisinnaallugu. Taamaalluinnarpoq. Maanna uteqqinniaritsi isumasioqatigiiffissinnut Hans Clausen Jensen Sisimiuni Minngortuunnguup Atuarfiani pisortaq, Susie Adelholm Kangaatsiami Atuarfik Iperartarfimmi pisortaq, taavalu Karl Frederik Danielsen Nuummi Kangillinnguani Atuarfimmi pisortaq kiisalu Katsi Egede Motzfeldt Narsap Atuarfiani pisortaq. Sumiiffissinnut apuulluarniarisi, qujanarlu. Qujanaq. Qujanaq. Qujan.